Pokrętła są w pozycji engaged. Cofam 1/4. Cofam 1/4. Menu. Szybkość 9, czyli max. Oś RA. Oś deklinacji. Osiem, czyli 512 razy. Oś RA. Oś deklinacji. Siódemka, czyli 256 razy. Oś RA. Na wschód. Teraz oś deklinacji. Następnie szóstka, czyli 128 razy. Oś RA. I na wschód. I oś deklinacji. Czwórka, czyli 16 razy. Oś deklinacji. Oś RA. Piątka jeszcze, czyli 64 razy. Oś RA.